Željo, sef y tîm yn y glas yma yn Sarajevo. Dyma tîm Rheinffordd. Mae'r ultras fyna, sef Meiniac, a maen nhw'n canu trwy'r gêm i gyd. Željo newydd sgorio ail gol yn erbyn Sloga, sef tîm o ochr Serbeg Bosnia. Felly mae Bosnia yn canu dwy rhan o bwrpas. Mae'r Federasiwn, sef Croatiaid a'r Mwslemaidd Bosniac, a dyma'r Republika Srpska, sef y Serbiaid. Maen nhw eisiau mynd o'r Serbia yn dod yn cael. Gan ddim sy'n chwarae yn y lig yma. Brif lig Serbia, Bosnia. Ond y UEFA dweud, mae rhaid i chi cael un lig sydd yn Bosnia os chi moyn chwarae yn Ewrop. Felly mae'r Serbia yn chwarae yn un cyngrair Bosnia. Felly dyma'r tîm, y hen clwb Rheinffordd. Mae Željo'n fyr am Rheinffordd yn Serbeg, Serbeg Croateg, Bosnia yn Gweriniaid. Ond Awyrgylch da yma, cael ei ffilmio ar y teledu. Byddwn ni'n gwybod beth, 5,000 yma. A mae tua 4 km o ganol ddynes, dwi'n dal tram yma, tram rhif 5, gret. A ffys tocyn yn 15, fam felly tua, beth yw'n am, 5 pint. Ges i'r sgarff yma am 10, fam sef beth, 6 pint. Felly pethau'n rhad iawn, trafach dyn ni'n gwir na, mynd i watcho Aberystwyth. Ond Awyrgylch da, plant, pobl ifanc yma, pobl o boboed, profiad da. Ond Željo wedi sgorio'r ail gol, a cyn ei dechrau'r gêm, o'n nhw'n canu'r anthem clwb, oedd yn gret i weld hefyd. Awyrgylch da.